Borrado está Cortana. Hoy está Lele Pepe. Lele Pepe. Su Mickey Tuller. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Hanno grabo holly fermati. Io. Non finisco la porta. Lele Pepe. Oi, oi. Come te, papa. Yeah. Rosalega fallegir fuglar. Herði, veistu það? Þeir eru nú bara að koma til mín, sko. Og ætla, ef hann býtur mig, hvað ger ég þá, sjáðu? Akkur er þeir hættulegir? Nei, nei, verið bara góð, verið bara góðir. Verið bara góð. Voru þannig að tala eins og ég veit ekki hvað, sko. Svo ég segi, þessi er óslega flott, sko. Ætli ég að vera óslega kjör. Og ró. Það eitthvað helviti þarna. Þessi er hérna eitthvað. Það eitthvað komin að baku mig líka. Oh my god. Æ, þá drepaði mig bara. Mér drullu sama. Er eitthvað, ég veit ekki hvaða tegund þetta er. Þessu horfir á mig. Já. Ætla að taka einn unga, Þórður. Hvað pláss í kassa? Þessi að koma til mig. Þessi er eitthvað. Óla. Hvernig fuglar eru þetta? Ekkert hvernig fuglar þetta eru. Það er bara út allt þessi fuglur. Þannig að ég læt þetta duga í bili og bara, þetta er rosalega töff, sko.